Madre mía, mirad cómo tengo este cingonio, lleva 3 años en la misma maceta y nunca lo he podado, así que vamos a ponernos manos a la obra y a esquejarlo. Nunca tengáis miedo a podar vuestras plantas, porque quitar las hojas secas y dañadas lo que va a hacer es concentrar la energía de la planta en generar nuevos brotes y en ramificar. Todo esto ha salido de hojas secas, pero la buena noticia es que tenemos muchos esquejes. Y ahora vamos a ver el cepellón de la planta. Tiene mucha raíz para tan poca tierra, lo que seguro ha contribuido a que la planta estuviera así de alicaída. Lo importante es que ahora está bien bonita y vamos a ver cuántos años pasan hasta la próxima poda.